Salom, oras madita saluna, tamulay maparminggota, maredde mahita sian bukwede nomor 5 ayat sada saat rodi ayat tulu. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi porbadia, na tunu palangi do tanoon. Amen. Beta mahita manukap, marsomba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah si topa hita, aibana do debatata, jala hita bangso pinarmana, jala biru-biru diiring-iring di tanganna. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulau ni si bolisi, sai padu memahami mar hite-hite to dimna badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami saat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanon, paima saat hami tu hangoluan nasora sudah, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari Demaita.
Mangio kamu ma patik ni debata ima dan dienet sian patik palimahon saat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangan pemudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani leon di Jahoba debatam di ho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakup. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiaon unakko holo makatidakon hatana sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diepe ugasan ni donganmu. Ima sada atong rak mangidur gogong mahita tu adopa di debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, maulang nohobar tu patikmi. Amin. Mari di mahita siang buku de nomor 420 sada ayat sada dot opat. Tato poti mado sa tanah godangi tu ada upani debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dot pangalosan nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham jala sesa madosa nami saluhuna ala di pakokop ni anak haholongan di roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Roma hamu tuau asa mengolu todimuna nina Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapun ma di debata na dikijang. Mari dia maita.
Betel di minggu ta sadarion ima nene sian buku Yesaya 50 membuka sian ayat sada saat rodi ayat si a tajam amargatik soring sianami ma parjolo mangasa gogo maho jou unang pautok pangiar maswaram songon sarune jala pabotohot tu bangsokku pangalau nasida dohot tu pinopar si Jakob do nasidai. Ninna do puasa tung marpuasa hami HP dang didaho upasipal hami daging nami HP dang diperdulion horoham idama diari parpuasa umuna apala disima disebut roha disebut hamu rohamu jala disosak-sosak kamu do pangulamuna. Tung parpuasaon natar halo mohon mau mai sadari diotsi colmai rohana dipatuki uluna songon arung marpeahan di horido di sirabun tung parpuasaon mai guaron jala ari lomo di rohani Jehovah. Daudo molo di ponggoli horo tim tu halak namale jala di togion ho tu jabum halak ngadangol dot panakar nakar molo di daho halak namar saya mara gabe diabeti ho ibana jala dang martabuni ho maradopon sibukmu. Dungi jauh-jauh maho jadi alusan di Jehovah maho molo angguk-angguk ko gabe dohonon nama idama disod doau ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan neopsa amin. Mari demaita.
tidak ko ma-aporsyatay, songo na hindi tidak ko nidong atas aporsyaon, di sa dok portibion, rap maita madok, au porsya di debata Jehovah, ido ama parguko na sa hatudosan, natuno palangit do tano, au porsya di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasaday, iman na tinubuan ni si Maria, nagabi-gabihan si Eton di Parbadia, adorang sahabuan, ido tuata, na tumaan na bernit, di panghabunit silatus, na mata terpajal do ibana di hawa pinarsilang, na tuat tu banuar todo dung ditanom, na mula mangulo di hari patulon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamuni di bata Jehovah, amanai pargoko na sa tu dosani, di sima ibana, pay mamulak sogo tu tanon, manghumi halak mangulo do na mate, aw porsia di todi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato penyala Kristen akan abadia, do diasasani dosa, do dihatai nama dok, mula mengulu sogut daging di halak nong mate, do diang uluan na sora sudah. Amin. Tabigi makor pungan ina. Saat maksudnya itu titing di kita bagasan minggu sadarion. Titing HKBP Tamarunang, Minggu 5 Februari 2023. Sada Romawi nama ragam. Goar ni bingkuta sadarion ima Minggu Septua Gesima. Topik Minggu Gabe Sulaon Hatai. Manang di bahasa Indonesia, hidup benar sesuai dengan hukum Tuhan. 2 Marsijalangan Sipul Permingguan. Domu Tuha putusan sermon perhalado na di hari Kamis nasalpu, mamuka Minggu sadarion, tapatupa masih jalangan Sipul Permingguan. Tolu pertanyaan pamuhai, manang pertanyaan bona tahun huria. Di patupa huria tado pertanyaan pamuhai, manang pertanyaan bona tahun huria di hari Selasa 7 Februari 2020, masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asaroma sude ruasni huriata madohoti ulaoni. Opat marguru calo situa. Patupaon ni huriata do marguru calo situa di hari Kamis, 10 Februari 2020, masuk pukul 11.00 wita di Garejaon. 5 pertanyaan Sabtu ceria sekolah minggu. Patupon ni huriata do pertanyaan Sabtu ceria sekolah minggu di hari Sabtu 11 Februari 2020 masuk pukul 10.00 wita di bagas ni Deborah Shalomita Hutasoit, Jesaya Benedik Hutasoit, Dohot Gabriel Hotmian Hutasoit di bagas ni Huria HKBP Tamarunang. Asaroma sude dana sekolah minggu madohoti ulauni. Onom PHD Remaja Naposo Bulung. Di Patupa Huriata do PHD Remaja Naposo Bulung di hari Sabtu 11 Februari 2020 masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asaroma sude Remaja Naposo Bulung di Huriata madohoti ulauni. Pitu rapot seksi ama. Patupaon ni Huriata do rapot seksi ama di hari Sabtu 11 Februari 2020 masuk pukul 10.30 wita di Garejaon, laho makatai persiapan seksi ama kunjungan rohani itu Kabupaten Tarutung, Sumatera Utara. Asaroma sude ama ni Huriata madohoti ulauni. Walu parguru malua reguler. Mamuka bulan Februari 2020 patupaon ni Huriata do parguru malua reguler. Turuas ni Huriata nanang mandaftar asa dibuama fotokopi akte terdidi manang fotokopi baptis jala di pasaha ma tusit tua wilayah nabi. Sia ruas nomor sahid. Parhalado doho sude ruas ni HKBP Tamarunang
manang yakon ruas namar sahit di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhatama na mga leon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriata namar sahit di Jabu manang di rumah sakit, asa di Pabuam tu perhalado manang padita. Ruas namar sahit sada Augusta Christine Boru sianipar perawatan di Jabu. 2 Amang MU Hutagalung perawatan di Jabu. 3 Inang Nonya sianipar Boru Tagalung perawatan di rumah sakit Wahidin. 10 Ruas na marulang tahun. Perhalado HKBP Tamarunang Pasahaton, selamat ulang tahun tu ruas ni huriata na marulang tahun siang tanggal 30 Januari sahatu 5 Februari. Saya tu hatama na mga leon pasu-pasu doho gajang ni umur suang-songoninang hahipason. Ruas na marulang tahun sada Inang F Borusi Tompul tanggal sada Februari wilayah 2. 2 Inang Sintua Christine FD tanggal 2 Februari wilayah sada. 3 Amang M Panjaitan tanggal 2 Februari wilayah 2. 4 Inang BM Boru Hasibuan tanggal 2 Februari wilayah 2. 5 Inang RF Boru Nainggolan ST tanggal 3 Februari wilayah 2. 6 Inang R Boru Sihombing tanggal 3 Februari wilayah 2. 7 Richard Bramwell Tuege Naposo Bulung tanggal 3 Februari wilayah 2. 8 Amang JH Simanjuta SOS tanggal 5 Februari wilayah 3. Boda 3 ayat saplonom di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamorao dohot hamuliao. 10 sada ulang tahun Pardongas Saripeon. Perhalado dohot sude ruas ni HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongas Saripeon tu ruas na marayahon siang tanggal 30 Januari sahatu 5 Februari. Ruas na marayahon keluarga RGL Tobing Inang HBR Boru Sinabela tanggal 5 Februari wilayah Parepare. Saya tuhatama na saya totong mga leon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12 ruas naro tu permingguan. Na perjolo minggu tanggal 20 Januari 2020 ibadah gereja HKBP Tamarunang torokna 120 halap. 2 minggu tanggal 29 Januari 2020 ibadah sekolah minggu torobna 75 halap. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di hitabe. Songonima titing di huriata di bagasan minggon tatangnya koma asa gabe pasu-pasu do las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Marede Mehta siang buka di nomor 226 ayat sada do uludah hu tapasahat pilihan sada A do pilihan sada B.
kita nyanyikan ayat selanjutnya. Kohi au Tuhan marite kami. Kohi au Tuhan marite kami. Songonu donaru berdoa Tuhan Yesus murni. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Akadongan sahuria tabuka mabibel. Hatani Tuhan parmingguan sadarion. Natar surat sian surat ni si Jakobus biduna parjolo mamuka di ayat 22 sahat tu ayat 25. Yakobus pasal 1 ayat 22 sampai 25. Di hata Batak di dok masongonon. Alai gabe siulahon hatai mahamu. Unang holan pananginangi akana potohotohon dirina. Ai pananginangi di hatai anggoso diulahon tudos mai tuhalak na pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan ai di bereng do dirina dungi lahomai bana gabedang di boto berupana alai nama mereng turus tu bagasan uhum haluau nasundenggani jalamian disi ima namartua marhite sian pangulaun nai anggoso pananginangi nama kalupahon siula ulauni tahe ibana ido sahat niturpuk hama kadongan sahuria didok nakingan diturpukon unak kolan mananginangi ahado huroha maksud ni si Jakobus marhite turpukon itor odol tu hita didok unak kolan mananginangi HP didok do diturpuk nasing haporsioni ro sian mananginangi hatani di bata jala dong musena madok ringgas ma mananginangi seolah-olah songona kontras manang seakan-akan seperti berlawanan hatani si Jakobus dohot turpuk nasingi nasala dohita maulo mananginangi nasoboy behita mananginangi hatani Tuhan hamu kadongan ala dibereng si Jakobus do halak Kristen hati hai holan na mananginangi hatani Tuhan ringgas tu gereja ringgas manjaha turpuk manjaha Bibel ringgas manjaha Alkitab alai dibereng si Jakobus ma di pamanat ibana ma haringgas sonnai holan hasomala sabing kerajinan atau aktivitas mereka yang mendengar firman Tuhan membaca Alkitab itu cuman aktivitas belaka cuman seremonial saja tidak ada dihidupi apa yang dia baca tidak ada dihidupi apa yang dia dengar. Jadi orang Kristen di zaman Yakobus senang mendengar firman Tuhan, mulu di gereja songona uduk-uduk ibana manangyon jamitani padita uduk-uduk songoni nunut ibana di bege hatani di bata. Songona ibana ma tutu-situtu mangaleon rohana manangyon hatani di bata songonon.
Alai holan di gereja doi. Di berisi Jakobus ma, anggo di luar gereja, bamulak muse tuhaso malasabing. Ia di gereja songonima burjuna. Ia di gereja songonima salehna. Songon malim ibadah anggo di gereja. Di berisi Jakobus, alai di kota, di dalan, di parkerejoan berbeda jauh. Ido didok si Jakobus unak kolan pananginangi alai dohot mana mangulahon hatani debata. Ima guarna hamwa kadongan ibadah sosial. Kita beribadah kita di gereja. Tapi jangan lupa di parsaurat tapi di tonga-tonga di masyarakat dot dohitai beribadah di si. Beribadah sosial dohita di inganan parkerejoata. Di lingkungan masyarakat di sitong hamu beribadah. Ima guarna ibadah sosial. Bagaimana ibadah saya di gereja ini? Bagaimana respon saya akan firman Tuhan? Bagaimana penyerahan diri saya kepada Allah di gereja ini? Bagaimana nikmatnya firman Tuhan yang saya dengar? Bagaimana rajinnya saya membaca Alkitab? Bagaimana rajinnya saya membaca renungan setiap hari? Harus saya praktekkan dalam kehidupan saya sehari-hari. Itulah namanya ibadah sosial. Ibadah ketika kita berada di tengah-tengah masyarakat. Apa yang saya dengar, apa saya yang baca, itu saya praktekkan, itu saya lakukan. Marpar bue mak hatani Tuhan di bagasan diriku. Ala dungro COVID di tahun 2020 itu godang maka renungan-renungan di handphone tabe marhite WA. Itu sangat tabain 2020 sahatu 2022. Tajaha madisi. Dungi lanjut buse di punguan ama. Adong renungan. Tajaha madisi. Nueng hamwa kadongan bohado respon tak di hatani Tuhan. Bagaimana respon saudara, respon saya ketika kita sudah memberikan diri untuk mendengar firman Tuhan dan membaca firman Tuhan. Gariare di dokter musai unang songon halak namar sormin. Jangan seperti orang yang melihat cermin, orang yang berkaca. Ketika dia menghadapkan dirinya kepada kaca bercermin, dilihat rambutnya kurang rapi ternyata disisir. Dilihat bedaknya rupanya masih belum merata. Dilihat rupanya masih belum merata lipstiknya. Dilihat dasinya ternyata masih agak miring. Tetapi orang yang bercermin itu tidak memperdulikan dasinya yang miring atau rambutnya yang masih berantakan, dia langsung pergi tanpa mau memperbaiki penampilannya sebelum dia pergi berangkat beraktivitas. Seperti itulah orang yang membaca dan mendengar firman Tuhan tetapi tidak melakukannya. Seolah-olah dia sia-sia untuk memberikan yang terbaik ketika dia beraktivitas. Karena apa? Karena masih belum rapih penampilannya itu. Bahkan sering kita menganggap ketika kita sudah membaca firman Tuhan, mendengar firman Tuhan, seolah-olah kita sudah sangat dekat kepada Allah. Seolah-olah hubungan kita sudah sangat intim kepada Tuhan. Tetapi kita lupa, seharusnya ketika kita mendengar firman Allah, membaca firman Tuhan, harus ada action, harus ada perlakuan, harus ada tindakan. Apa yang saya baca,
apa yang saudara dengar. Seperti itu. Ido didok para keda nakingan hama kadongan martua ma halak nama nangihon hatani debata jalana upeop songonon mameop, dia menyimpan, dia memelihara. Bagas do pangatusioni upeopsa siana mangulahosa. Molidok upeopsa nunga dohot di mangulahosa, dohot patupahosa. Ido didok di agedatai upeopsa do. Ala nunga dohot di si mangulahosa, dohot patupahosa. Kalau bahasa Indonesia didok, berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan memelihara. Memelihara sudah ikut di situ melakukan dan bertindak. Jadi orang yang berbahagia ialah orang yang mendengar firman Tuhan dan memelihara firman Tuhan. Ukuran kebahagiaan ialah orang yang mau bersama-sama dengan firman Tuhan. Inilah ukuran kebahagiaan kita hamba kadongan. Halak namar tua dohita. Molo olo hita manangihon hatani debata jala upeop di bagasan rohaon. Itulah ukuran kebahagiaan orang Kristen. Idada set portibion, ukuran kebahagiaan. Hita akana porsea, alai tolak ukur titik berangkat di hita lahomar tua ima hatani debata parsauran rabdohot ibana. Ido nama kadongan, firman Tuhan bisa menjadi cermin bagi kita. Firman Tuhan ini bisa menjadi cermin. Bagaimana sikap saya di hari Minggu? Bagaimana sikap saya sebagai orang Kristen? Bagaimana sikap saya di hari Senin dengan hari-hari selanjutnya? Firman Tuhan ini sebagai cermin. Firman Tuhan ini bisa membantu saya menjadi karakter orang Kristen yang sesungguhnya. Firman Tuhan ini mampu untuk meredakan amarah saya. Firman Tuhan ini mampu mengubah hidup saya. Firman Tuhan ini mampu mengubah motivasi tujuan saya bekerja. Firman Tuhan ini mampu untuk menyelamatkan saya. Sola Scriptura di Dok Martin Luther. Keselamatan hanya karena firman Tuhan. Firman Tuhan ini menegur saya apa yang salah, apa yang tidak baik. Firman Tuhan ini mampu memberikan kekuatan kepada saya ketika saya sedang dalam permasalahan. Jadi hamba kadongan, banyak manfaat kalau kita dekat dengan firman Tuhan. Banyak manfaat kalau kita mau rajin membaca Alkitab. Banyak manfaat kalau kita mau memelihara, melakukan, melaksanakan firman Tuhan ini. Firman Tuhan inilah yang mampu mengubah hidup kita. Tapi sering sekali memang, kenapa kok kita sulit untuk menerima firman Tuhan? Ada apa itu? Kita senang membaca Alkitab, kita senang mendengar khotbah. Tapi kenapa kok sepertinya kurang kita merespon? Ada apa? Yang salah bukan firman Tuhannya. Firman Tuhan itu tidak pernah salah. Coba dulu koreksi dalam diri kita. Ada apa rupanya dalam hatiku ini? Ido didok hamba kadongan molo ringga sita manja turpukon ayat 10 sia ayat 20 sada. Di turpukon ayat 10 sia 20 sada. Ada di situ digambarkan bagaimana dan kenapa hati kita sulit untuk menerima firman Tuhan. Karena hati kita dipenuhi dengan sifat-sifat yang tidak baik. Entah itu kemarahan, entah itu keserakahan, entah itu kebencian, entah itu iri hati, entah itu kemunafikan. Makanya kenapa kok sulit sekali saya ini menerima firman Tuhan? Ternyata hati kita ini dipenuhi dengan seperti itu.
hal-hal yang tidak baik. Sehingga ketika firman Tuhan ditaburkan, karena kita terlalu dikuasai oleh hal-hal tersebut, emosi sesaat, kemarahan, iri hati, kecemburuan, seolah-olah hambar. Kok nggak bertumbuh? Berarti hati kita ini harus dibereskan dulu. Di sini, di hati kita ini harus dibereskan dulu. Karena di hati inilah pusat semua kemauan. Hati pusat kemauan. Kemauan yang baik, kemauan yang jahat ada di hati. Dari hatilah ditransfer ke pikiran. Di email, dari hati di email ke pikiran. Dari pikiran di email ke perkataan. Di email ke mata, di email ke tangan, ke perbuatan, dikirim juga ke langkah kaki kita. Dari hati ini pusatnya. Makanya bagaimana sekarang hatiku ini menerima firman Tuhan. Hamu kadongan, mampu do kita mengubah rohaon, mampu. Kalau kita mau memberikan hati ini kepada Tuhan, itu sebabnya dilanjutkan lagi, hati yang lemah lembut, mampu menerima firman Allah. Molo nonggok do dison akan nasodenggan di bagasan roha, ale molo tapasat untuk debata, kita menyerahkan hati ini kepada Tuhan, dihuasoi, dirajai, digonggomi to diporbadia do rohat taon. Hati kita mampu dikuasai dan diubah kalau kita mau menyerahkan kepada Tuhan. Karena apa? Karena kasih Tuhan, karena Roh Kudus jauh lebih besar daripada kebencian, amarah, emosi, keserakan, iri hati yang ada dalam diri kita. Roh Kudus lebih besar dari itu. Roh Kudus tidak ada bandingannya. Untuk itu kita mampu mengubah hati ini. Itu sebabnya saya katakan tadi, firman Tuhan mampu mengubah karakter hidup seseorang menjadi lebih baik lagi. Alaniah mau kedongan sahuria rap mahita ruas nih KBP Tamarunang namar minggu offline online ruas partisipan hita naro di gerejaon rap mahita digonggomi hatani debata holan hatani debata udah boy menggonggomi hita. Hanya firman Tuhan yang bisa mengubah kita, hanya firman Tuhan yang bisa menguasai kita. Tidak ada satupun kita yang bisa menguasai firman Tuhan. Tidak ada satupun manusia yang bisa menguasai firman Tuhan, tapi firman Tuhanlah yang menguasai manusia. Oleh karena itu berubahlah, hot mahita di hatani debata, tiop hatanai ulahon mai, hatuaon ma jabarta. Dari kita mah, hatuaon ma di ulahonmu, hatuaon ma di keluargamu, hatuaon ma di tiga-tigamu, hatuaon berkat bahagia. Molo-olo hita manangihon, mameop memelihara firman Tuhan. Amin. Martanya mahita. Halakna martua dohami Tuhan. Naolo manangihon, dot mameop. Hatam nabadiai. Hatuon mi Tuhan. Nunga hujalohami marhite hite. Haluon na pinatupa marhite. Yesus Kristus makokop hami halak pardosa. Hatuon mi Tuhan. Hujalohami diaka keluarga nami. Hatuon mi Tuhan. Hujalohami marhite akka tiga-tiga nami. Bisnis ukaulaon parkarejoan ni ruas di huriami. Hatuon mi Tuhan, hujalohami marhite-hite akadiri nami. Hu hamalaton rohanami masaluhutna hatuon mi Tuhan. Alabasadoho mamereng hami akan aposom, mamereng hami akan ros di huriam. Pasuk-pasuk sude ros di huriam akepeta marunang.
na patupa parmingguan di resadarion, na ibadah online dohot offline. Ramoti mahami saluhutna Tuhan, dia kaulaun si kanupari. Pasu-pasu nang aka rosti huriam naung berumah tangga, dia dong jupang nasida kahamolon, na toras doa kaya nakon, amata dohot inata, pos rohanami, hodo tutu, mangalehon dami di tonga-tonga ni keluarga. Pasu-pasu nang dia ka rosti huriam, na tokto mangidohon, pasu-pasu peranakon, di tonga-tonga ni keluarga rosti huriami, pos rohanami Tuhan, nohodo mangalahosa. Pasu-pasu nang akaros di huriam, molo adong dope na sudapot perkerejoan, pos rohanami, nahodo mangalon semangat, dalam mangalehon aka inspirasi, mengurupi aka ruas di huriam, asa toktong mameleho diri na tua depanmu, jalan ditikinan non, dilehok kodo tutu, paca palana lomak, di aka ruas di huriami. Huingot hami do aka ruas di huriam na di bagasan hurang sehat, inanami, Nyonya Sianipar boru hutagalung na tongon dirawat doang di rumah sakit Wahidin. Ale Tuhan, gomos kami manangyakon inanamion, ho matutupa daw di bolon di inanami, pamaluma parsahitonna, lehon gajang ni umur, do tahipaso na siyako Tuhan, pakai maka para medis, jala pasu-pasu nang akaubat, asa marhitei Tuhan dapotan, hahipason inanami saleleng dirawat di rumah sakit, dohot akayanakon pena menjaga inanamion, homa Tuhan na toktong, namalun hahipason tu nasida. Songoninang di amang MU Hutagalung dohot Agusta Krisin boru Sianipar, nang boru ni huriam, Jemima Asera boru Tambunan, natongon dope gali pamatangna, homa Tuhan na mangaleon hamamalum, marhiti ubat si panganon, na dipasahat da tua-tuana, marhiti para medis. Song ninang di daposom, amang sintua MH Panjaitan, dot amang sintua STJ Marpaung. Homa Tuhan na mangaleon hamamalum, di dua naposom. Ale Jesus Tuhan nami, las rohanami, ala martabat-tabat do umur ni ruas di huriam, marhite perayaan ulang tahun nasida di bagasan mingguon, dohot ulang tahun pardongan saripeyon. Ramoti aka keluarga, pasu-pasu aka ulaon, anggiat ba Tuhan, mamuka umur na baru, naong di jalo ruas di huriami, ho matutu, na toktong mangarajay roha ng pikiran na. Hubuak kami ma nang aka program ni huriam, aka ulaon sa minggu 7 anon, partangyangan bona taon huria, di hari Selasa, dohot aka sermon, dohot partangyangan Sabtu ceria, nang PHD remaja na pasubulung, dohot rapot seksi ama. Sudia ka ulon di tonga-tonga ni huriam, hupasat hai matuho Tuhan, bahen sangap bahen marmulia ma, aka ulon di tonga-tongang huriami. Aka ros ni huriam naung mangalehon, hamauliateon perpuluhan, dohot kris, si patupau nasida tutu, si hamulatur rasida tutu, ala naung dijalo aka ros di huriam, aka pasu-pasu, aka berkat, di pasahat mai di tonga-tonga ni huriam, pos rohanami Tuhan, nahodo tutu mangaramoti ruas di huriam, dia ka perpuluhan hamulateon peliat tahun, si pasahat nasida tu depanmu marhiti gerejau. Tuhan tatap maluat nami,
Kota Makassar, Maros, Dot Akahumaliang. Dina margati soring ariu dan lot lasniari. Jagai mahami Tuhan. Molo borhat hami mangula kaulaon. Padau hami senaka parmaraan. Lehon hai paso natang tu hami. Toktong, pasu-pasu. Nang negara namion. Dohot akka uluan di tonga-tonga ni negara nami. Atong muliati madiho, jalo matuhan tangyang elek-elek nami, marite Yesus Kristus ay martangyang. Amen. Marede maita sian buku dia nomor 20 lalu ayat sada do duna ho tapasahat pilihan paduaun. Tatangnyakon mapeleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang. Hodo harorwani saluhut seleun lehona denggan.
dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati buluhon harajaon mutong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silen lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami. Mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehon mi. Ale amanami na di banua gijang say pinorbedia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim. Oh